Dim ond dechrau y stori yw canlyniadau dy aroliadau. Be ddylai ti wneud os nad wyt ti wedi derbyn canlyniadau roeddet ti'n gobeithio cael? Mae'n bwysig i nhw beidio mynd fewn i banic yn syth. Da ni'n rhoi cyngor di-duedd am ddim, so mae'n bwysig i nhw i roi gawad ffôn i ni, mynd ar ein gwefan, neu falle dod fewn i un o'n swyddfeydd ni. Fyswn ni'n gallu mynd dros cyrsiau yn y colegau, cyrsiau gwahanol falle yn yr ysgol, ond hefyd dyn ni'n gallu edrych ar waith, gwirfoddoli, hyfforddiant. Mae'n ambell o opsiwn yno, a mae'n bwysig bod nhw jyst yn cysylltu efo ni'n Cymru'n gweithio. Beth yw'r camau nesaf ar ôl i ti dderbyn dy galiniadau? Wel, i beidio brysio efo'i opsiynau, i wneud yn siŵr bod nhw'n cymryd y cam nesaf y cywir ymlaen. Eisiau dechrau gwaith yn hytrach na pharhau ym myd addysg? Mae'n bwysig bod nhw'n cysylltu efo ni yn Cymru'n gweithio. Fyswn nhw'n gallu gwneud hwnna drwy'n gwefan neu'n ffonio ni. Fyse cynghorydd yn fyno wedyn yn gallu mynd dros sgiliau, cyfweliadau, CV, falle edrych fewn i bach o brofiadau gwaith neu gwirfoddoli. Ond mae'n bwysig iddyn nhw jyst cysylltu efo ni, i ni gael gweld pa fath o sgiliau sgyn nhw a gweld pa fath o gyfleoedd sydd ar gael iddyn nhw yn lleol. Pa opsiynau eraill sydd yna yn hytrach na pharhau ym myd addysg? Wel, mae yna opsiynau diri i bobl ifanc a sdim rhaid nhw i aros ymlaen yn y byd addysg. Fyswn ni'n gallu edrych ar brentisiaethau, mynd fewn i waith, gwirfoddoli neu cochwyn busnes ei hun fyny. Mae Cymru'n gweithio allan yno yn rhoi cyngor di-duedd am ddim, a mae'n bwysig bod bobl ifanc yn cysylltu efo ni drwy'n gwefan i ni gael edrych ar opsiynau efo'n gilydd. Chwilio am Cymru'n gweithio dechrau y stori.